Ruby. Irgendwas haben wir freigeschaltet. Stufe 5 von der Harpune, geil. Wobei, brauch ich die? 400. Verringert die Nachladezeit um 50 %. Nimm mit. Mann, ich hab bestimmt nix. Aha, da schau her. Zu 100 % abgeschlossen. Ja, und ihr da? Ja gut, hat den Sonnenbrand geholt. Ja, wie ist es ausgegangen? Ja, sie flexen. Chumbucket. Bin schnell mal fort. This might fool them. Ja gut, kann man schnell da umgehen. Hilft nix. Aber ich brauch die Schrottteile. Zu dem kann ich einen Ölbrunnen bauen. Der Big Boss. Richtig, sagt er. Jetzt könnt ich, was hab ich denn jetzt? 1280. Rammgitter. Mehr Angriff, aber weniger Beschleunigung. Panzerung. Oh. Ja, bessere Abwehr, aber wieder weniger Beschleunigung. Scheiße. Tut mir ja gar nix. Aufhängung. Besseres Fahrverhalten. Nimm mit. Wobei, da geht noch mehr. 300. Nimm ich auch noch. Eine Verzierung. Ich weiß nicht, brauchen wir nicht. Oh Gott. Nehmen wir die da. Und dann nehmen wir das. Den Rost. Seht das? Das Auge ist doch mit, gell? Kleiner Vorrat. Ja gut. Den tu ich spendieren. I heard of you. Your deeds, your wars, your car, your monster mechanic. Shit, halt die Schnauze. Wo ist der Ölbrunnen? Den brauch ich aa noch, gell? Bin noch der berühmt-berüchtigte Bastelmax. You broke the jar. Was treibt denn ihr do? Die Spähcrew. We all know what you've done. Die Schrottcrew. Killed, who you saved. Da hinten is er. Your wars and your pieces. Your legend. Der Herr Doktor Ölbrunnen. Some of them big gums say there's a big sheep for a prize in Castleton. Schließe fünf Bauprojekte für Cheat ab. Der Vorteil is, mei Auto wird immer volltankt, gell? Wow, your car sure looks better since I... 280. Oh. Geht do was? 125. Der Stoßmixer. 30 Prozent mehr Schaden. Her damit. Der Handgelenkschutz, was hammer do? Fertigkeiten. Der Bauchschuss. Nemm ma aa noch. Dafür bin ich jetzt blank. Finally, they're gone. Looking forward to sleeping one full night. Ja, pass auf, wir wollten eigentlich in den Norden gehen, zur Hauptmission. Oh Gott, das hab ich noch gar nicht gemacht. Ja, dann fahren wir halt. Schrottcrew, oh. Ja, jetzt fahren wir halt von da oben. Keine großen Umwege. Oh, Hauptmission möcht ich schon mindestens machen, gell? Ja, wir parken do. Hier nimmer. Mann, hier gibt a Grillfeier. Scheiße, do schon hin. Der Konvoi, ja gut, hilft nix. Keine Planänderung. Da muss ich noch hin. Wenn se schon vor der Nasen rumfahren. Their lead truck, it carries a great and powerful artifact on its hood. Möcht net um. Aber do, gell? Wield such a mysterious force. Gads, even the littlest ones are armored up. Du, so mal, ja. Mach die Schleicher. Dieses Hirn. Running away! What's that? Ja, wer kommt noch daher? Der Schrotthändler. Mercy blow! Grab him! Ja, Kumpel, ab damit. Ja, da schon, ja, Vogelscheichen. Nimm mit, wenn schon da is. Is er hin? Schon, oder? Möcht ich hoffen. Scheiße, ich brauch eindeutig e bessere Abwehr. It will tear that tire right off! Ja, Konvoi, bitte warten. Möcht do die Kühlerfigur abrammen. Oh, Mann, der rennt mir gleich. Also, mir hier noch vorn, ha? Das is e bissel lästig. There, take the fuel tank. It's naked. Oh, Leer gehabt. We are boosted into glory. Der kann e bissel mehr aushalten. Oder net? Aha, the red tank! The leader is exposed! Der rote Tank, das is ja fällig. Brennt er schon. Und? Noch net hin. Der brennt grad wie Zunder. Moment, von der Seite. Voll. Blammo! One less to worry about. Dafür gibt's jetzt eine Kühlerfigur. No surprises. Nach Art des Hauses. Ja, und, nimm mit. Und die baue ma hinten anne. Wie schauen die aus? Respekt, schön. Deathly apparitions approach! Scheiß auf die. Möcht die do um. Wobei, da sin ma schon. Pass auf, was hat denn da gegeben? Ein Schrottcrew-Teil. Das unten, oder was? Oh, something about this place makes me stand up. Ja, grüß Gott. We can't do scat! We need backup! Ja, schaut ma das hin, oder? Ach, da drin. Öffnet die Tore. Jetzt müssen die alle haben, oder? Jawohl. Das heißt, bei Gelegenheit muss ich wieder bei Cheat vorbeischauen. Und die Fiona. Also, mein Sprint da. das loslassen. Okay, fix. Okay, Buam, nächste Station. Wo fahren mer hin? Eine Info. Ich wollt aber eigentlich zur Hauptmission. Pass auf, da fahr ich durch. Gnadenlos. Oh Mann, ich komm nie auf. Oh, here it comes! The mighty Duster! Also, da kommt der Sturm. Sind wir da wieder, gell? Da war doch der große Kampf mit dem Kiefer. Net der da vorn war er. Aber wir haben den Kiefer zermalmt. Pass and its deadly jaw.